咧，嗱嗰個 timing 咧，如果係邊一咧，個 timing 係譬如一如果係出啱或者係出呢個 pattern 咧，佢一開始咧就會係個 pistol component 咧就一開始個 action command 咧，佢就 finish 咗㗎咯喎，即係話咧，譬如我呢度開始啦 ，whisk up， 唔使講話 finger whisk up 咧一定係 finger squeeze my hand 咧一定揸埋晒佢。因為我哋咧個 command 咧要 simple concise， 唔會去好冗長，點解一定喺度講緊一集嘅 command 嘅 ？Whisk up 就係咁樣咯 ，squeeze my hand 咁咯，係咪？即刻做啦。好，咁所以咧一開始嘅時候，頭先講一開始嘅 action command 咧 ，pistol component 咧就已經完成咗啦，跟住咗即係 throw down 個 range 咧，你個 whisk 同埋 finger 都要做聲，唔可以 drop 嘅。一 drop 咧即係 weak 咗㗎啦。因為 pistol 咧係會 default 個 button 嘅，好似一個 handle 俾你先做。你一 drop 咧，你就差啦。譬如咧，你嘅咬手瓜，你咬手瓜，你會唔會咧做 whisk 將上嚟咬手瓜？你一定 bend 落嚟㗎嘛，同埋你啲手指會軟係咬手瓜㗎，你一定軟到佢實㗎嘛，軟到實咬手瓜㗎嘛。咁所以 pistol 好緊要喎。所以咧，你一開始嘅 normal timing 咧，一開始放鬆先 ，whisk up。係啦，嗱而家好爽，跟住咧 reinforce 成條 muscle chain 咧，就係咧佢就好爽嘅成咗。但係如果呢度點啊放鬆咗咧，我 whisk up 呢度都 whisk 咗啦，係咪啊？所以 pistol 好緊要啊 ，through 一開始 through down range 咧 ，pistol components 咧都要去到 full 嘅 range， 我先要個 resistance 先要有。記唔記得樣嘢啊？咁幾落可能一樣啦，呢個開始嘅話。squeeze my hand 你個 hand whisk 喎，你 squeeze 咗之後咧 ，squeeze 咗之後唔好俾個 whisk 咧做咩 extension 叫掹落嚟喎，唔可以做，一定要 squeeze my hand and pull down 掹落嚟，咁佢先有嘅。咁所以 normal 嘅 timing 咧就係 pistol 一開始 finish 咗，然後咧就做 proximal 咧 proximal 佢個 3D 嘅 component 咧同時間喐動。多啲都係。咁如果 involve 咗 middle joint 有 bending 或者 extension 嘅話咧，咁幾時喐咧？譬如如果唔用呢個啦，如果係 flexion A reduction extension with elbow flexion 即係 hand position 咁嘅話咧，係咁嘅話咧，咁究竟喐邊度先咧？咁 middle joint 幾時喐咧？嗱有兩個喐法，第一個喐法咧，唔係有三個喐法啊。睇下你覺得係邊一個會係啱嘅。嗱，第一個法咧就係 OK，whisk up 上到呢度啦，咁時候，即係話咧，佢 whisk up 之後咧 ，whisk up 咁樣完成咗啦。然後middle joint 同呢個 shoulder 咧係同時間運動緊。呢個第一個情況啦。第二個情況咧 ，whisk up 佢都做晒啦，當係出啱咁上，然後先至 bend 嗰個。第三個情況咧就係 whisk up bend 咗一步先，跟住先喐個 shoulder。你覺得邊個係啱嘅？1、2、3，係咪好遠啊？我呢個係 normal timing normal 即係 normal 啊 normal 咧即係話我哋嘅做法咧就係咁啦。嗱 normal 第一個啦，第一個 OK whisk up 好啦，跟住咧。你一 initial 個 shoulder pattern 接翻跟住個同時間運行嘅 elbow 同埋個 shoulder 同時間運行，得唔得？好啦，咁如果咧我改變咗 normal timing 嘅都得，不過係有一啲目的嘅。如果改變咗 normal timing，譬如咧我用呢個 pattern 喎 ，flexion A flexion extension flexion A 啫啦 flexion extension 嘅 elbow flexion， 咁嘅話咧。就會係咧 squeeze my hand, lift up and bend 咗一步 ，hand position 喺度。hand position。如果我用呢個 pattern 教佢食嘢嘅話咧，佢就永遠都食唔到嘢嘅。佢揸住個食物，用呢個 pattern 啊嘛 ，squeeze my hand，OK，lift up and bend 咗一步，佢咧一路上，咦，成個 pattern 完成咗嘅話咧，嗰個食物去咗呢度喎。因為每一教啲教個咧，佢都有一個range 嘅 relationship，即係
呢度同呢度有個 relationship， 咁咪食唔到嘢。好啦，我而家改變個 normal timing 咯，改變咗佢，咁我令到佢食到嘢，咁我就會咁啦。OK，lift up 就真係咁樣咯。Squeeze my hands, bend your elbow, come on, bend elbow, lift up your shoulder， 咁佢就食到啦。咁所以咧，如果我改變個 normal timing 咧，有兩個目的，第一就係for functional training， 我想 train 佢一個 functional activity。第二樣嘢就係 strengthen 翻成個 pattern 入邊嗰個 weak components，strengthen 翻嗰個 pattern 入邊嘅 weak components。好，譬如咧，而家食嘢用緊呢個 pattern 啦，咁跟住咧佢 elbow flexion 即係 elbow 呢樣就係好啦，咁我就會咧個 shoulder 夠力喎，咁定住一路同落嚟啦。定住嘅時候咧，個 shoulder flexion 呢一場咧比較掹住夾住啦，咁夠嘅。跟住咧係啦，喺呢個位咧我就叫咁夠嘅，定住咁樣啦。我咧就練緊咗 elbow flexion， 練緊個 bicep， 喺度出緊 muscle。同樣咧，如果佢個 wrist 唔夠力喎，今次嚟到 wrist 喎，咁佢就要 contract 個 shoulder， 同一個 pattern contract 個 shoulder 啦，同埋 contract 個 elbow， 跟住咁樣嘅。跟住咧個 wrist 咧，跟住慢慢嚟啦，個 wrist 咧，咁呢個咧就改變咗 change 嘅 muscle training。咁而家呢個轉變咧，我哋叫做用緊一個嘅叫做 timing for emphasis。timing for emphasis， 有冇聽過啊？有方唔一樣。timing for emphasis 咧就會出現嘅 timing for emphasis， 就係咧改變個 normal timing， 令到咧我可以 strengthen 翻個 weak components 啦，同埋個 functional training。呢個就 timing body mechanics 啊，好。